Büyük bir coşkuyla Erzurum. Cumhurbaşkanı seçimini aldık mı? Aldık. Elhamdülillah. Sadece onların değil, hem Cumhur İttifakı'nın içinde yer alan bütün kardeşlerimizin desteği, hem de Cumhur İttifakı'nın dışında olup da bugün Cumhur İttifakı'na, Cumhurbaşkanımıza destek veren bütün Erzurumlu hemşerilerimizi en derin saygıyla, hürmetle selamlıyorum. Kıymetli kardeşlerim, Cumhur İttifakı'nın mensupları olarak el ele verince açamayacağımız kapı, yapamayacağımız iş yok. Türkiye'mizi yeniden büyük devlet yapmanın onurunu, kıvancını hep beraber yaşayacağız. Kazamız mübarek olsun. Destanımız hayırlı olsun. Allah bundan sonraki yolumuzu açık eylesin inşallah. Hakkınızı helal edin. Emperyalistlerin Türkiye'deki maşalarına, PKK'sına, FETÖ'süne büyük bir ders verdiniz. Var olun, sağ olun, Allah'a emanet olun değerli kardeşlerim. Şimdi huzurlarınızda Erzurum sevdalısı, ilk ülke çıktığı yolda Teşekkürler Türkiye'm. İnşallah birazdan yüreğinde millet sevdası, ardından siz aziz milletimizin hayır duasına alan lider, Türkiye yüzyılının mimarı, Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan bizlerle birlikte olacak. Etrafına şöyle iyice bak bir babam, hangisi aslan gibi yok çetin bir yol, dünyanın hali yaman, sahip çık Türkiye'ye, yok başka Erdoğan. Etrafına şöyle iyice bak bir babam, hangisi aslan gibi, hangisi harbi adam, bu yol çok çetin.
Abi kaçıma gidiyorsun ya? Ha, yok yolda fena
bindir yine